Jean Galmot, quelle étrange histoire! Quelle étrange histoire! Un bateau perdu sur la mer des tropiques et une femme seule sur cette mer ardente. Une femme est là, lumière dans la lumière. J'ai vécu ma vie sur la mer des Antilles. Mousse, pilote, marchand, j'ai vieilli sur des routes qui sont des fleuves de feu. Maintenant je garde dans mes yeux l'image de la mer. Je sais que tout mouvement, toute beauté, le silence, la lumière et la musique nous viennent de la mer. Une femme est là, qui tremble et qui pleure sur ce bateau désert. Sa voix est la voix de la mer. Des chants montent de l'eau phosphorescente qui sont les voix de son âme amoureuse. Seul auprès d'elle, j'ai écouté le récit merveilleux qu'aucun homme n'a jamais entendu. Ainsi, moi qui ne connais d'autre livre que le livre de la jungle et le livre de la mer, j'ai raconté, comme un aveugle dans la lumière, le récit de l'inconnu. J.G. Chapitre 1. Amsterdam, un matin d'automne. Je viens pour le billet. C'est une bonne à tablier blanc qui m'a ouvert la porte. J'ai attendu 1 heure sous le vent mouillé que s'ouvrent les bureaux de la compagnie hollandaise. Conçoit-on une compagnie de navigation dont l'enseigne est une porte misérable et qui n'a qu'une bonne à tablier blanc pour recevoir les visiteurs? La rue d'Arcade est froide et déserte par ce matin d'automne. Depuis 1 heure, cette porte qui reste close et pas de sonnette et point de passants. Mademoiselle, j'ai loué une cabine pour Paramaribo, une cabine sur le Vandyck qui part à 10 heures pour la Guyane. Je n'ai pas encore mon billet et mes bagages sont là, dans la rue. La petite bonne n'entend pas le français. Elle a des boucles blond paille tout autour du bonnet de dentelle. Les boucles s'agitent et, silencieuse, comme elle est entrée, la bonne disparaît. Un vieux en pantoufles, coiffé d'une calotte rouge de juif, a poussé la porte vitrée. Le bruit l'a sans doute attiré. Non, il est sourd. Je lui crie que je veux mon billet de passage. Sa barbe s'ouvre dans un sourire, il lève des mains bénissantes. Il sort, il est déjà de retour. « Voici votre billet, monsieur, mais vous avez le temps. Asseyez-vous là un peu. Ah, vous êtes français, et vous allez à Paramaribo? Mon Dieu, quelle idée! » Il me retient par l'habit. Moi aussi, j'aurais bien voulu aller à Suriname avant de mourir. C'est une belle colonie. Je ne connais personne qui y ait vécu. C'est ainsi. Les fonctionnaires et les marchands hollandais prennent l'autre ligne. Nous n'avons que le frais, bien que notre bateau soit aménagé pour recevoir les passagers. De temps à autre, un étranger qui va aux Antilles nous demande, comme vous, un passage. Et il y a alors 2 hypothèses. Ou bien le voyageur s'est trompé de compagnie. Il a vu dans le guide la liste des départs et il vient. Ou bien il sait. Il sait que notre bateau n'a point de passagers et il vient pour être seul. Pour sa santé ou peut-être par orgueil, pour se donner l'illusion d'avoir un yacht à lui tout seul. Oui, cela arrive. Quelquefois aussi il vient pour se cacher. C'est ainsi. Voilà, si vous revenez de Suriname, rapportez-moi une orchidée de la brousse.
Oh, je ne veux pas une orchidée rare, je voudrais une fleur prise au hasard sur un arbre, et que vous rapporteriez dans une boîte de fer-blanc sur le pont. Mais vous ne voudrez pas. Personne ne revienne là-bas. Au revoir. » Sur le pas de la porte, sa calotte rouge à la main, il ajoute « Tous mes compliments à la dame, à la petite dame qui est venue hier soir. Ah, ces Français, quels farceurs !» La porte s'est fermée. J'examine mon billet. Il est en règle. Amsterdam à Paramaribo, 400 florins, cabine numéro 15. Quel est ce fou? Quelle étrange compagnie! Sous la pluie mêlée au vent, l'omnibus qui traîne mes bagages n'en finit pas d'arriver au quai où est amarré le Van Dyck. Que de détours, que de ponts sur les canaux. Enfin voici le quai, et tout là-bas, au fond de ce terrain vague, le Van Dyck, seul, comme perdu à cette extrémité du port désert. Chapitre 2. Pouvez-vous concevoir cela, un bateau où il n'y a personne? Je suis assis sur ma couchette et j'écoute le bruit des boiseries qui craquent. La mer donne avec fureur contre la coque. Des paquets d'eau voilent les hublots. Les murs en chêne de la galerie gémissent. J'entends le souffle intérieur des machines et les coups de piston, réguliers, monotones, feutrés, me martèlent l'esprit. Les couloirs sont déserts. Je promène mon pyjama du salon de musique au salon des secondes, le long des tapis épais qui étouffent les pas. Le piano est couvert de sa housse, et, le long des couloirs, les cabines sont entr'ouvertes, montrant des lits nus, de pauvres lits de fer, qui ne furent jamais habités. Par la porte entrebâillée, les hublots des cabines regardent dans le couloir, curieusement, mon ombre qui passe. L'armoire se penche et l'air s'agite comme j'avance ma tête dans l'encadrement de la porte. Qui est-ce? Disent les meubles roux. Le vieux bateau poussif glisse et geint, tout entier absorbé par l'effort de la mer. Sur le pont, je suis seul. L'arrière est envahi par des bois en grumes, des troncs de sapin qui vont à curaçao pour faire des mâts de tapouille. Une cloche tinte 3 coups. Au-dessus de moi, sur la passerelle, j'entends des pas. Le changement de quart. Verrai-je donc un visage humain? Non, le silence est revenu et l'accès de la passerelle est fermé. Il pleut, le froid me renvoie dans ma cabine. Il est tard. Encore des coups à la cloche, là-haut. J'ai ouvert une malle. Une odeur de violette m'a prise à la tête. J'ai jeté par le hublot le flacon brisé et je range dans la commode les vêtements et le linge. Le dîner est prêt. Une voix m'a soufflé cela dans la nuque. Je me suis retournée avec un cri. Est-ce une façon d'entrer sans frapper et de parler ainsi sans prévenir? Le nègre qui était là est déjà sorti. « Hé, Stewart, hé !» Le nègre est parti. Alors je vais dîner. La salle à manger est à l'entrepont. Je l'ai vue éclatante de glace, avec ses tables couvertes de moleskine rouge, pendant mes excursions tout à l'heure, dans ce bateau-cercueil. Je l'ai vue. Mes pas résonnaient dans cette grande salle, et le dressoir disait à haute voix, comme je remontais l'escalier: « Quel est celui-là? Que veut-il »
La table du milieu est servie. Il y a 6 couverts. Le dressoir est garni d'argenterie et de verres avec des fruits et des compotiers pleins. Le dressoir a l'air avenant. Il craque comme j'entre, et je l'entends encore dire « L'étranger est revenu. C'est pour lui que le couvert est mis. C'est pour lui que nous sommes dérangés. » Le nègre en veston blanc m'a présenté le rôti enveloppé de marmelade de pommes. « Pour qui sont ces couverts, Stewart? Il y a d'autres passagers ?» Hélas, il n'entend que le hollandais. Il sait dire oui, non, le dîner est servi, en portant ses doigts à la bouche. Je montre les couverts. « Officers !» Je comprends, les officiers. Et j'indique les places au nègre. Ici, au milieu, le capitaine. À droite, le docteur. À gauche, le chef mécanicien. À côté de moi, le 2e officier. Là, le 3e officier. Où sont-ils? Viendront-ils dîner? Ce nègre est idiot. Je ne saurai rien. Je m'en vais. Je me suis endormi sur le pont, roulé dans mes couvertures. La lueur de la lune qui me frappe en plein visage m'a réveillé. Le bateau roule. Le ciel est très beau et se fond là-bas, sous la lune, avec la mer qui s'est remplie d'étoiles. Comme il fait froid, et comme je suis seule. La cloche sonne encore quelques coups là-haut. Je descends. Toutes les cabines sont fermées et dorment. Le couloir se perd sous la lumière terne des veilleuses. La mer ne frappe plus au hublot. On n'entend plus la marche du navire, et je ne perçois que le souffle très long des poumons du vieux bateau qui respire à longs traits, comme un vieillard endormi. Chapitre 3. « Réveille-toi, réveille-toi » crie le vieux bateau dans la nuit. Dressé sur ma couchette, j'écoute, le front plissé d'angoisse. J'entends les coups de bélier que donne la mer en furie sur la coque, et j'entends l'eau qui tombe en cascade, là-bas sur le pont. « Réveille-toi, c'est la tempête !» Des souffles ardents courent dans le couloir, agitant les portes, et ma cabine s'est remplie de voix humaines. Tous les bois craquent et crient. La sirène mugit là-haut, dans le ciel. Tout à coup, l'hélice, qui sort de l'eau et tourne dans le vide, au sommet d'une montagne de mer, couvre la voie du vent d'un tumulte de ferraille. Le bateau vibre et hurle. La mer le couche et me jette hors du lit. Puis voilà le bateau à pic, la proue vers le ciel, et le voilà qui rue, l'hélice encore hors de l'eau, l'avant enfoui dans la mer. Le bateau silencieux frémit d'épouvante. Son âme se révèle dans la plainte aiguë qui sort de toute chose. Une muraille d'eau s'abat sur nous et nous noie. Non. Nous voici devant une autre muraille, mouvante. J'ai quitté la cabine où le bruit m'étourdit. Et qu'y ferais-je? Ma malle et ma cantine s'entrechoquent, poussées par l'affreux roulis, au risque de me rompre les jambes. Accoudé au bord d'une fenêtre du salon, je vois venir les plis monstrueux de la mer, qui nous soulèvent et nous roulent dans un drap d'écume. Et le hurlement incessant de la mer, ce hurlement aigu de bêtes en fureur, ces tonnerres, ces détonations. Le vieux bateau pleure.
Quelle désolation! Les voix intérieures répondent au fracas de la mer par des prières qui déchirent l'âme. On entend souffler les machines. Montant des couloirs déserts où la lumière vient de s'éteindre, la voix qui m'a réveillée a repris. C'est ici, à 100 000 au large d'Ouessant, que mon frère, prince Willem, est mort sous la colère de la mer. C'est ici. La mer l'a couvert tout à coup et il a plongé en quelques minutes. La mer n'a rien rendu de lui, pas même une barque, pas même une bouée. Il est mort en silence par la même nuit d'équinoxe l'an dernier. Chapitre 4. La mer est un lac merveilleux que le soleil éclabousse d'or. Jusqu'au ciel, bleu ardent sur bleu clair, la mer s'étend, nappe lumineuse, comme un voile de soie, brillante et moirée. Le calme est venu tout à coup. Il semble que la mer, épuisée par la lutte, s'est couchée hors d'haleine. Elle est là, immobile, haletant à peine. Pas une ride, et, dans l'air, pas un souffle. Le bateau glisse sans bruit, dans un sillage d'écume. Il roule lourdement, lentement, comme un marin sur terre. Dans la plaine bleue, on voit venir de l'horizon de lentes ondulations que l'on perçoit à peine, et qui sont comme les sanglots dans les visages apaisés, comme les sanglots qui soulèvent encore les poitrines longtemps après les pleurs. Le bateau s'est assoupi, nulle âme ne l'habite. Le soleil qui incendie les hublots ne l'a point éveillé. L'âme du vieux bateau, rompue par cette lutte, dort quelque part dans le salon fermé. Une tiédeur de sommeil et de fatigue engourdit toute chose, et je dors au soleil sur le pont, tandis que la mer, immobile, dort sous un manteau changeant de lumière. Le souffle de la mer qui s'éveille a ranimé le bateau. La nuit va venir, un frisson court sur l'eau qui se ride. Comme la sieste a été longue. Les lampes s'allument, la rampe du grand escalier s'agite, et il y a de nouveau des chuchotements aux portes des cabines entr'ouvertes. Le silence du couloir feutré est troublé de bruissements joyeux. L'armoire de ma cabine s'ouvre tout à coup, sans raison, avec fracas, fêtant mon retour. Je suis encore seule dans la salle à manger, et ce nègre qui ne sait rien, qui ne répond pas. Le dîner est servi, voilà. Il fait nuit, le silence est revenu. La lourde immobilité de l'ennui m'accable. Je cours sur le pont, je ne peux rester ainsi. J'appelle et me parle à moi-même. Maintenant, la mer est une masse noire et calme, sous le ciel que la lune éclaire d'un bleu délicat et pauvre. Le bateau roule très doucement, comme un berceau qui s'endort. Pas un bruit, pas une âme, rien que le frottement de la coque sur l'eau. Le bateau est désert et je suis prisonnier sur ce monstre muet et stupide et qui dort encore.
Chapitre 5. Crois-tu qu'elle viendra aujourd'hui? Je le crois. Tu ne l'as pas vue? Elle est blonde, elle est menue. Elle passe, on ne la voit pas. Elle ne fait pas de bruit. Le pont ruisselle de soleil. Une odeur chaude de mer au repos enveloppe le vieux navire. Le pont s'étire et roule sous la lumière qui le grise. Des toiles claquent çà et là au vent léger. Et le bateau chante dans sa marche. Il chante un refrain monotone que la mer accompagne d'un grondement joyeux. « Crois-tu qu'elle viendra ?» répète le bateau. « Et toi, qui es-tu? Que fais-tu seul sur ce banc à regarder la mer? Connais-tu seulement le langage de la mer? Elle parle et tu n'entends pas? Tu es là, stupide, tu regardes les rides de l'eau et l'écume qui flotte, et tu n'entends pas? Aujourd'hui, je me sens une âme de printemps, un cœur fleuri. Ce soleil d'hiver m'enivre, et je sens comme une odeur d'amour. Je crois qu'elle est levée et qu'elle va venir. Mais toi, qui es-tu? Où vas-tu? Que fais-tu ici? Est-ce que tu l'aimes, toi aussi? Est-ce pour elle que tu es à bord? Tu ne vois pas que tout s'anime, se pare et sourit? Pourquoi n'as-tu rien dit tout à l'heure aux officiers, à table? Tu les regardais curieusement. Tu regardais leurs uniformes et leurs figures blondes et roses, rasées de frais. Et tu pensais, c'est pour elle qu'ils sont venus, pour elle qu'ils sont sortis des entrailles mystérieuses du navire. La mer a jeté un paquet d'eau sur le pont. C'est un appel de la mer, car il n'y a point de vagues et il n'y a aucune raison pour qu'un paquet d'eau vienne tout à coup sur le pont, par ce calme. La mer joue avec le vieux bateau. Elle l'appelle et il lui répond. Je les entends parler à voix basse. La mer avance et recule, l'air indifférent. Mais lui enfle la voix et soupire. Je crois qu'il parle d'elle. Maintenant, voici des hommes sur le pont. Le second et le docteur vont et viennent à grands pas, l'air affairé. Ils enjambent les planches comme s'ils avaient hâte d'arriver au bastingage de tribord. Puis ils tournent et repartent en hâte, fiévreux, vers le bastingage opposé qui les renvoie à son tour. Voici le commandant, barbu et laid. Voici le troisième officier, en tunique neuve. Les chaises s'agitent et s'emplissent de coussins. Les mouettes crient tout près de nous, et un moineau apparaît à l'arrière, sortant de la cale, frileux et mouillé. Le commandant crie des ordres à tue-tête, et, fatigué, siffle dans un sifflet strident. Le bateau ouvre des yeux nouveaux. D'où sortent ces cris? Et pourquoi tout ce bruit? Dit le bateau. Le sais-tu, toi qui regardes sans comprendre, et à qui les nouveaux venus ne parlent pas? Ne vois-tu pas qu'ils te détestent à cause d'elle? Je sais qu'elle va venir. Les hublots de sa cabine sont ouverts. La mer lui a parlé. Je le sais. Ne confie jamais tes secrets à la mer. Elle répète tout à haute voix. Voici ce que je sais. Le soleil l'a réveillée ce matin. Le soleil a tapissé la cabine de lumière rose. Elle s'est levée, et la mer, la voyant debout, a frappé au hublot. Alors elle a ouvert, et elles se sont parlé. « Comme tu es pâle, a dit la mer, pourquoi restes-tu couché? Va sur le pont. » Elle a passé sa main par le hublot, et la mer est montée jusqu'à elle pour mettre un peu d'écume sur ses doigts. Elle a ri, puis elle a baisé ses doigts mouillés et salés. « Tu ne me reconnais pas ?» a-t-elle dit. « Je jouais avec toi quand j'étais petite, à Cannes. Tu m'as un jour couché sur le sable d'un grand coup de vague.
La mère s'est mise à rire de sa méprise, car la mer de Nice et de Cannes, ce n'est pas la mer. Elle a eu honte de son ignorance, et elle a fermé le hublot de dépit. La mère m'a dit qu'elle est jolie. Mais toi, que fais-tu là? Pourquoi n'es-tu pas agité? Mon vieux cœur est ému, je tremble et je suis heureux parce qu'elle est là. Et toi, tu as l'air d'un marsouin stupide. Chapitre 6. Le bateau flotte comme un bouchon. Sa masse énorme est presque entièrement sortie de l'eau. La ligne rouge de flottaison émerge de plus d'1 pied et la superstructure est si haute que le bateau a l'air vide. Il a été construit pour naviguer en rivière, à fond plat, sur les fleuves géants de l'Amérique. Il est gros et rond, il n'a pas d'élégance, il est bien hollandais. Et il est si vieux que les autres bateaux s'écartent de sa route, par respect, pour le laisser passer. Il y a dans les ports d'anciens bateaux qui lui ressemblent et qui sont abandonnés. La vieillesse, l'huile, le goudron, les enveloppent d'une odeur poignante de pourriture. Le Van Dyck a l'aspect d'un vieux très propre, qu'on lave à grande eau et qui est changé de linge tous les jours. Il est peint à neuf, et son âge ne se reconnaît que par sa forme démodée et par le souffle asthmatique de ses machines. Et pourtant, il est si vieux qu'aucun bateau au monde ne sait autant de routes et autant d'histoires. Et comme il sait raconter le passé. Le soir, quand les lampes sont en veilleuse, il se recueille. On l'entend faire à la mer un récit touffu et triste qui n'en finit pas. Pour lui, rien n'est beau que le temps de ses premières années, quand il était le nouveau steamer des Antilles, et que son pont était rempli à chaque voyage par l'élite des marchands et des colons de Trinidad, la Jamaïque, Curaçao. Il y avait alors de la musique à bord, un orchestre, 5 exécutants qui jouaient au dîner du soir, qui faisaient danser la nuit et qui, le jour, lavaient la vaisselle. Les cabines étaient pleines, 4 personnes pour 4 couchettes, à chaque voyage. Le voyage se faisait parmi les rires, les jeux et l'amour. Et le bateau aimait ses passagers. Il les reconnaissait au retour, il mêlait ses larmes aux adieux des parents. Comme on l'aimait. Les Noirs de Suriname saluaient son arrivée par un coup de canon. Un jour, un nouveau steamer a pris la même route, et puis un autre, plus moderne encore. Les jeunes gens sont allés au jeune bateau. Les marchands et les colons d'autrefois lui sont restés fidèles, parce qu'il avait connu les rires et l'amour de leur jeunesse. Mais les marchands et les colons sont morts, tout le long de la route, un à un, et très vite. Le bateau est resté seul. Alors, comme les vieilles gens, il est rentré en lui-même, et il n'a plus vécu que pour les souvenirs. Il a gravé dans ses yeux l'image des créoles en crinoline. Dévotement, fidèlement, il a vieilli dans le culte de celle qui l'avait aimé. La mer est restée son amie. Fantasque et amoureuse, la mer aime le vieux bateau qui est indulgent et qui raconte tant et tant de troublantes histoires d'amour.
Comme elle se recueille, et comme elle devient attentive et calme, la mère, quand le vieux bateau lui parle des amours d'autrefois. Quand l'amour passe, la mère immobile et dévote se fait lyrique, coquette et tendre. Elle écoute. Et quelle volupté, quand l'amour écrit sur la table immobile de l'eau le récit ardent. Hélas, la trace du récit disparaît aussitôt de la cire mouvante qui l'a reçue. Et c'est pourquoi la mère écoute encore, sans jamais se lasser, le bateau qui n'oublie jamais. Le bateau a tant de points de repère pour se souvenir. Voici le banc où les amoureux prirent leur premier baiser, un soir sans lune. Voici l'escalier par où la femme s'est enfuie, dans cette nuit torride où l'amant est mort tout à coup, agrippé à elle. Voici le coin du bastingage sur lequel, par une nuit pareille, une robe de soie s'est penchée pour tomber à la mer dans un grand cri. Chaque objet, chaque meuble a vu l'amour qui, sous les cieux surchauffés des Antilles, incendie toute chose. Le bateau flotte comme du liège. Il lui semble que jamais son cœur n'a été aussi léger. Il joue à escalader les ondulations à peine visibles de l'eau. Il semble prendre son élan pour passer une vague que l'on ne voit pas. Il dresse sa quille et retombe dans le vide comme si un obstacle réel était là. Puis il grimpe tout en haut d'une minuscule colline d'eau, et il se tient là, en équilibre sur cette chose liquide 10 fois moins grosse que lui. Il tangue pour le plaisir, et c'est lui, le silencieux, le taciturne, qui a ramené la vie et la joie. C'est sa folie qui a gagné tout le bord et qui fait que les jeunes officiers se prennent par la taille pour valser, au son d'une musique imaginaire. N'est-ce pas lui qui a suggéré au capitaine l'idée d'offrir du gin au déjeuner? Idée saugrenue, car, ma parole, tout le monde est ivre à bord. Le capitaine, apoplectique, joue avec ses lèvres la valse à la mode et accompagne les ébats des danseurs de larges tapes dans les dos. « Tu ne vois donc pas qu'elle va venir ?» fait le bateau, bientôt las de jouer à escalader les crêtes des vagues. « Tu ne comprends rien et tu es triste. Alors pourquoi as-tu quitté ton pays? Pourquoi as-tu quitté les châtaigniers et les champs de genêts que tu aimes? Tu es paysan, tu dois vivre immobile sur la même terre où tes ancêtres ont vécu et sont morts. Et tu es là, tu cours le monde et tu ne sais rien. Tu écoutes, et je vois bien que ton cœur reste dur parce que tu ne peux pas comprendre, parce que ton esprit n'entend que le langage du vent dans les bois et la prière monotone de la terre immobile et stérile. Une bande de marsouins court le long du bord. Ils sautent hors de l'eau, plongent et vont de front par dizaines, comme des soldats. Un vol de mouettes s'abat sur le troupeau de marsouins et repart en désordre parmi des cris d'épouvante. Soudain, les marsouins piquent à angle droit en ordre sur l'horizon. Encore quelques dos qui passent dans un éclat d'écume et la bande folle n'est plus. Il fait calme et doux. Un soleil de juin frissonne sur l'eau et nous enveloppe de printemps. Chapitre 7. Elle est venue, elle est passée, elle est sur le pont. Du seuil de ma cabine, j'ai entendu d'imperceptibles pas.
Ce n'était pas le cortège des ombres familières du bateau. C'était, dans le recueillement des murs et de l'air, un pas hésitant et doux qui s'enfonçait dans le tapis profond. Et j'ai vu ses chevilles sur l'escalier et le bas de sa robe courte. Puis l'entrepont des cabines s'est rempli de voix et de portes en mouvement. « Elle est passée, vous l'avez vue? Elle est pâle, elle est blonde. » Pour la recevoir sur le pont, il n'y avait personne. Les officiers étaient cachés derrière les portes de leur cabine pour la voir à la dérobée. Le second a dit au garçon noir « Cours, porte-lui cette chaise longue et une couverture. » Le nègre s'est enfui. Elle est seule, je la vois de dos. Elle est appuyée au bastingage. Je crois qu'elle parle à la mer, à moins que ce ne soit au bateau, peut-être à tous les deux. La mère s'avance vers elle à petits pas saccadés, dans une adorable dentelle d'écume. Non, je ne lui parlerai pas encore. Elle est jolie, avec une mantille noire sur des cheveux blonds et ce manteau de laine claire. Pourquoi le bateau était-il en fête avant, puisqu'il se tait maintenant? Pas un bruit, pas un souffle, pas une âme. Où sont les officiers du bord qui dansaient comme des écoliers et le capitaine alcoolique et bourru? Elle est seule et tout est recueilli, haletante et triste autour d'elle. Le soleil met une ligne dorée sur son profil. Elle est petite, souple, et je sais que ses yeux sont verts.